Tjá, tjá. Þetta þátturinn Ítalía hillar og ég heiti Magga. Ég ætla að halda áfram með svolítið yfirlit Ítalíu rétt eins og í fyrsta þætti. Hér verður talað væntingar og veruleika, mat og kaffi, umferðarmenningu, tungumálið, listina og fegurðina, praktísk öryggis og neyðanúmer, hvað skal gera ef vegabréfið týnist, lestir og verkfall. En af hverju Ítalía svona vinsæl? Ég held að það sé meðal annars vegna þess að hún býður upp á svo mikið fyrir alla aldurshópa. Höfðar til okkar flestra hvað matinn snertir og svo óendanlega falleg og fjölbreytt. Yngra fólkið heillast ef til vill af pitsum og næturlífi. Síðar á lífsleiðinni tekur maður betur eftir öðru. Til dæmis hvernig eldri borgarar njóta lífsins á torgum úti, hvað hádegisverðurinn bragðast óvenjulega vel og hvað upplýst Kolosseum í Róm nýtur sín fallega að kvöldi til. Ég hef tekið eftir því að með hverju árinu sem líður þá fjölgar ferðatilboðum héðan frá Íslandi til Ítalíu, þar sem boðið upp á til dæmis borgarferðir, gönguferðir, hjólaferðir, skíðaferðir, söguferðir, jógaferðir, dekurferðir og allt þar á milli. Það eru líka komnar reglulegar flugferðir til Mílanó og Rómar allt árið sem ferðalangar geta nýtt sér. Jæja, segjum að þú sért búin að bóka flug til Ítalíu. Til lukku með það. Þú ert loksins á leið til landsins þar sem maturinn freistar, fortíðin og sagan allt kring og la dolce vita, hið ljúfa líf. Kannski ertu nú þegar farin að láta þig dreyma rauðvínsglas á torgi í Toskanahéraði, rölta í kringum Kolosseum í Róm eða aka meðfram Amalfíströndinni með vindin í hárinu og Pavarotti eða Andrea Bocelli í botni á Spotify. En bíddu aðeins. Ítalía vissulega töfrandi, en hún líka land fullt af sérkennilegum reglum, óvæntum áskorunum og í fullri hreinskilni yndislegri ringulreið. Ringulreið sem getur komið jafnvel vönum ferðalöngum í opna skjöldu. Tilgangurinn ekki að ræða þig, heldur að sjá til þess að þú ferðist meðvitað. Hugsaðu Ítalíu sem leiksvið. Leikmyndin stórfengleg, maturinn á skilið sína eigin Michelin-stjörnu og leikararnir, það Ítalirnir, eru endalaust heillandi. En baksviðs? Tja, þar finnur þau skrýtnu reglurnar, verkföllin, miðasjálfsala sem neitað virka og vegaskilti sem virðast hönnuð til þess eins að rugla þig. Það þess vegna gott að kíkja á bak við tjöldin, að fá þessi, við getum kallað það innherja ráð sem geta skilið á milli streituvaldandi ferðar og ógleymanlegs ævintýris. Og það nákvæmlega það sem ég ætla að tala hér. Svo komdu þér vel fyrir, fáðu þér espresso og við skulum kafa ofan í það sem gott að vita áður en þú stígur fæti á ítalska grund. Athugaðu að klukkan á Ítalíu 2 tímum á undan okkur á sumrin og 1 tíma á undan á veturna. Tíminn breytist 2 á ári, síðasta sunnudag í mars og síðasta sunnudag í október, rétt eins og í flestum ríkjum Evrópu. Maturinn óneitanlega ástæðan fyrir því að margir verða ástfangnir af Ítalíu. En hafðu eitt á hreinu. Ítalskur matur ekki bara pizza og pasta.
Ítalir eru í raun mjög fljótir að fullvissa þig að maturinn þeirra sé svæðisbundin. Þannig pasta í Róm ekki það sama og pasta í Bologna og pizza í Napoli ekki eins og pizzan í Mílanó. Matur á Ítalíu einfaldur en gerður af mikilli alúð. Ítalskur matur heimilismatur þar sem hráefnin eru fá en af miklum gæðum. Eitt mikilvægt atriði sem vert að muna, Ítalir borða saman. Máltíðir eru félagslegir viðburðir, ekki bara leið til að seðja hungrið. Ef þér boðið í hádegisverð hjá ítalskri fjölskyldu, skaltu taka allan daginn frá. Boðið verður upp á margarétti, nóg af víni og að minnstakosti 3 rifrildi fótbolta, stjórnmál eða réttu leiðina til að elda amatriciana eða spaghetti carbonara. Ef þú ert mikið fyrir kaffi gott að kunna skila á eftirfarandi. Þegar þú biður kaffi á Ítalíu, færðu espresso. Ef þú biður latte, færðu glasa mjólk. Og cappuccino eingöngu morgundrykkur. Að panta hann eftir kvöldmat eins og að biðja seriós á steikhúsi. Og þú tekur helst aldrei kaffið með þér í pappaglasi. Ítalir drekka það standandi við barinn eins og snögga orku innspýtingu og halda svo áfram með daginn. Þetta skilvirkt, félagslegt og bragðast einhvern veginn alltaf betur en kaffið sem lagað heima. Má bjóða þér eitthvað mildara? Prófaðu kaffe lungo. Eitthvað minna og sterkara? Byttu þá ristretto. Ef þú hins vegar ert svo óheppin að drekka te eins og ég, þá ekki sérlega mikið í boði fyrir mig og þig. Taktu skýrt fram ef þú vilt fá svart te og mjólk, annars gætirðu mögulega fengið te með sneið af sítrónu úti. Nokkur orð samgöngur eða öllu heldur umferðamenning á Ítalíu. Að aka á Ítalíu hvernig best að orða það? Ævintýri. Ítalir aka eins og þeir lifa af ástríðu, hraða og með smá spuna. Í stærri borgum litið á akreinamerkingar sem nokkurs konar tillögur. Vespur birtast upp úr þurru og bílastæði virðast lúta eðlisfræði lögmálum sem eru óþekkt í öðrum heimshlutum. Ef þú íhugar að leigja bíl á Ítalíu, skaltu ekki örvænta. Það mögulegt. Þú þarft bara vænan skammt af þolinmæði, sjálfstrausti og kannski einn sterkan espresso áður en sestir undir stýri. Ávinningurinn sannarlega þess virði. Dásamleg lítil þorp, faldar strendur og vínekrur sem erfitt væri að nálgast með lest. Að leigja bíl á Ítalíu getur verið þín besta ákvörðun eða sú versta, allt eftir því hvert þú ert að fara og hvað þú ætlar að gera. Toskana, draumur í dós. Dólómítafjöllin, já, ekki spurning. Róm eða Flórens? Nei. Ég ætla að taka þetta fyrir í sérþætti en þanga til þetta. Rifjum upp úr fyrsta þætti ZTL. Zona a traffico limitato. Svæði með takmarkaðri umferð. Þetta eru svæði í sögulegum miðbæjum þar sem bílar án sérstakra leyfa mega ekki aka. Og hér það geigvænlegasta. Það eru engin hlið, engar hindranir, bara litlar myndavélar sem skrá ofur hljóðlega númeraplötuna þína þegar þú ekur inn. Og þú veist ekkert af því. Þú myndi ekki einu sinni vita að þú hafir gert eitthvað rangt fyrir einhverju mánuðum síðar þegar bílaleigan rukkar kreditkortið þitt mjög svo ruddalega.
Sektir geta verið 100 evrur eða meira, auk umsýslugjalds. Google Maps alveg gagnslaust hér. Það varar þig ekki við, þú keyrir bara í sakleysi þínu beint í gildruna. Svo látum okkur sjá, hvernig á að forðast þetta. Legðu bílnum fyrir utan miðbæinn og labbaðu eða notaðu almenningssamgöngur. Spurðu alltaf hótelið þitt fyrirfram þegar þú pantar hvort það sé á ZTL svæði. Sum hótel geta skráð bílnúmerið þitt en þú þarft jú að ganga frá því fyrirfram sem erfitt með bílaleigubíla. Reyndu aldrei að skuttlast bara til að erindast smá. Myndavélunum alveg sama þó þú hafir bara verið þar í 1 mínútu. Lítu á ZTL svæðin sem ítalska innvígslu athöfn. Ferðamenn annarkvort forðast þau eða læra þau af biturri reynslu. Lestarkerfið á Ítalíu í raun alveg ágætt, sérstaklega á Norður-Ítalíu. Háhraðalestir skutla þér til að mynda frá Róm til Flórens á innan við 90 mínútum. Þannig að ef tilhugsunin ítalska umferð veldur þér svefnleysi og áhyggjum, skaltu halda þig við lestirnar. Ítalska lestir geta verið hraðskreiðar, fallegar og furðuhagkvæmar þegar allt gengur samkvæmt áætlun. En veistu, stundum gerir það ekki. Og ein algengustu byrjendamistök ferðalangsins að stimpla ekki pappírsmiðan áður en farið í lestina. Athugaðu að ég sagði pappírsmiðan. Ég á eftir að taka heilan þátt lestarferðalög á Ítalíu, en þangað til þetta, sjáðu til, á Ítalíu ekki nóg að vera búin að kaupa miða. Það þarf að virkja hann, gera hann gildan. Ef þú ert að ferðast með svokallari svæðislest, regionale, með pappírsmiða, þarftu að finna litla, gula eða græna maskínu nálægt brautarpallinum. Þú stingur miðanum inn og voila, vélin stimplar dagsetningu og tíma. Það það sem gerir miðan gildan. Ef þú sleppir þessu skrefi, jafnvel óafvitandi og lestarvörður birtist í vagninum, og treystu mér, hann mun birtast. Færðu líklega sekt. Yfirleitt 50 evrur, stundum meira. Og nei, það hjálpar ekki að segja, ég vissi það ekki, ég bara vesæll útlendingur. Nei, reglan einföld. Pappírsmiða þarf að stimpla. Háhraðalestarmiðar þegar bókaðir á tilteknum tíma og þarf ekki að stimpla. Rafrænir miðar, stundum en alls ekki alltaf, þarf að virkja í appi áður en lestin fer á stað. Nú það eiginlega ekki hægt að tala lestir á þess að minnast aðeins á verkföll. Eða eins og Ítali kalla þau scioperi. Málið þetta og taktu vel eftir. Ítölsk verkföll yfirleitt ekki stjórnlausir sjálfsbrotnir atburðir. Flest þeirra skipulögð. Tæknilega séð tilkynnt fyrirfram. Vandamálið að enginn nennir að segja ferðamönnunum frá því. Svo þú getur lent í því að vakna og fara á fætur, tilbúin í dagsferðina miklu til Pompeii. Þú mætir á lestarstöðuna og þar hreinlega ekkert í gangi. Enga lestir, ekkert starfsfólk, bara vaxandi fjöldi af ringluðum ferðalöngum. Velkomin á verkfallsdag. En hér það sem þú þarft að vita. Verkföll vinsælust á mánudögum og föstudögum. Af hverju? Vegna þess að það þýðir langar helgar auðvitað. Verkföll geta haft áhrif á lestir, strætisvagna, ferjur, jafnvel flugvélar. Upplýsingar birtar á netinu, en þú þarft að leita að sciopero ásamt dagsetningunni á ítölsku. Sjá nánar tengil á upplýsingasíðu í punktunum með þættinum. Snjallir ferðalangar forðast að skipuleggja mikilvægar ferðir á mánudögum eða föstudögum.
Ef þú verður að ferðast þá, athugaðu að minnstakosti máli fyrirfram. Og ef þú festist, lítu á það sem kennslustund í þolinmæði. Hvaða héraði fólk kemur með því að hlusta á tónfall og mállýskuna sem töluð Feneyingur og síkilegingur gætu átt í erfiðleikum með að skilja hvorn annan ef þeir tala mállýsku sín á milli, dialetto. Hefðbundin ítalska byggð á mállýskunni frá Toskana. Við getum þakkað ítalska skáldinu Dante sem uppi var á 13. öld fyrir það. En í daglegu tali kryddar fólk samtölin sín enn með staðbundnum orðum. Þannig að ef þú heyrir eitthvað sem hljómar ekki eins og ítalskan sem þú lærðir á námskeiði, skalt ekki hafa áhyggjur, þetta bara hluti af Ítalíu. Og Ítölum þykir væntum þegar útlendingar reyna að tala tungumáli þeirra. Jafnvel einfalt buongiorno eða grazie fleytir þér langt. Bættu síðan við brosi og þú komin hálfa leið með að verða hluti fjölskyldunar. Það ekki hægt að tala Ítalíu án þess að minnast á list. Á Ítalíu fæddust ekki minni menn en Michelangelo, Leonardo da Vinci, Rafael, Caravaggio og ótal aðrir. Og listina ekki bara að finna á söfnum. Heldur einnig á götum úti, á torgum og við gosbrunnana. Hún heldur ekki bara úr fortíðinni. Ítalir halda stöðugt áfram að hanna fallega bíla, tískuvörur, húsgögn og jafnvel kaffivélar, eins og ég minntist á áðan. Þeir hafa einhvern veginn eðlislægt næmi fyrir glæsileika. Þegar þú heimsækir Ítalíu eitt af fyrsta sem þú tekur eftir takturinn í daglegu lífi. Verslanir gætu lokað síðdegis vegna riposo, ítölsku útgáfunnar af siestu. Kvöldverður seint á ferðinni, oft ekki fyrr en klukkan 8 eða 9 ef borðað úti. Sunnudagar tileinkaðir fjölskyldunni og ágústmánuður, hálf þjóðin í fríi og það einskær heppni ef hægt að finna pípulagningamann. Þessi hægi fjölskyldu miðaði taktur getur verið pirrandi fyrir íslenska gesti sem vanir aðgengi að þjónustu allan sólarhringinn. En hann líka hluti af sjarmanum. Ítalir vita að lífið snýst ekki bara að vinna, það snýst að lifa. Og kannski, bara kannski, getum við lært eitthvað af því. Nú langar mig að segja þér frá 4 atriðum sem kunna koma á óvart þegar að Ítalía heimsótt í fyrsta sinn. Salerni. Þú gætir rekist á svokallað hnébeygjuklósett sem ekkert annað en gat í gólfinu. En ekki örvænta, það oftast hreint, bara öðruvísi. Og það sniðugt fyrir þig að hafa alltaf bréfklúta meðferðis á ferðalaginu því ekki alltaf að treysta á klósettpappír. Klæðnaður í kirkjum. Konur verða að hylja axlir og hné í kirkjum, ekki síst í Péturskirkjunni í Róm. Kirkjuverðir geta einfaldlega vísað fólki út ef þess ekki fylgt. Sýnum því kirkjunum virðingu. Þjónustugjald. Flestir veitingastaðir bæta við coperto eða þjónustugjaldi fyrir brauð og borðþjónustu. Þetta eðlilegt. Þetta ekki svindl. Og það sjaldnast hægt að biðja kranavatn, heldur verður þú að kaupa vatn á flöskum, ýmist aqua naturale eða aqua frizzante. Að vera viðbúin þessum hlutum getur gert ferðina þína mun þægilegri. Næsta mál, neyðarnúmer og öryggi. Ítalía getur verið paradís fyrir ferðalanga, en ég vil vera raunsæ. Jafnvel í paradís geta hlutirnir farið úrskeiðis.
Kannski tínirðu vegabréfinu þínu, snýr þig á ökla, á þessum heillandi en vissulega varasömu, hellulögðu og þröngu strætum. Eða, og Guð forði okkur frá því, eða þú lendir í smá árekstri á hlykkjóttum vegi á Amalfíströndinni. Ítalía er almennt öruggt land, en það að vita hvert á að hringja í neyðartilfelli getur sparað þér verulegt stress og tíma. Svo opnaðu símann þinn og bættu við nokkrum númerum sem þú getur vitjað betur í skýringunum sem fylgja þessum þætti. 112 er almenna neyðarnúmerið. Það er ítalska útgáfan af 112 á Íslandi. 113 er lögreglan, 115 er slökkviliðið og 116 er vegaaðstoð. Ítalska útgáfan af FIB, kölluð ACI. 118 neyðartilfelli tengd heilsu, sjúkrabílar og skyndihjálp. Góðu fréttirnar eru þær að starfsfólk á 112 talar oft ensku. En betri fréttir að þú munt sennilega aldrei þurfa að hringja í neina þessum númerum. En ef þú þarft þess, muntu verða fegin að vera viðbúin. Va bene, allt í lagi, eins og Ítalir segja. En hvað ætlar þú að gera ef vegabréfið týnist? Það eru ræðismenn í 5 borgum Ítalíu. Í Genova, Mílanó, Feneyjum, Napoli og Róm. Þú finnur upplýsingar þá á vef utanríkisráðuneytisins. Við eigum ekki sendiráð á Ítalíu, heldur er það sendiráð Íslands í París sem sér okkar mál gagnvart Ítalíu. Ef vegabréfið þitt týnist eða því er stolið, þarf að tilkynna það lögreglu. Fara á næstu lögreglustöð sem á ítölsku kallast questura og fá lögregluskýrslu, auk þess sem rétt er að tilkynna það til næstu ræðismannsskrifstofu. Ef þú býrð ekki svo vel að eiga nafnskírteini sem er hægt að nota sem ferðaskilríki, geta ræðismenn Íslands gefið út neyðarvegabréf til íslenskra ríkisborgara þegar það á við. Það er eingöngu gefið út til þess að aðstoða borgara í neyð við að komast til Íslands eða til næsta áfangastaðar þar sem hægt er að sækja fullgilt vegabréf. Því er gildistími þeirra mjög stuttur. Ég er búin að nefna alls kyns atriði hér á undan. Flest eiga þau það sameiginlegt að það koma sérstakir þættir síðar mörg þeirra. Hér var einungis stiklað á stóru. Ég nefndi sérstaklega í þessum þætti væntingar og veruleika, mat og kaffi, umferðina, bílaleigu, lestir og verkföll, tungumálið, listina og fegurðina, taktin í lífinu, atriði sem koma gestum á óvart, öryggisnet og neyðarnúmer og hvað ef vegabréfið týnist. Að lokum eitt gullvægt heilræði. Besta leiðin til að ferðast Ítalíu snýst ekki að forðast allan glundróðan. Hún snýst að umfaðma hann, láta sér þykja vænt hann. Já, lestin gæti verið sein. Strætóbílstjórinn gæti stoppað til að fá sér sígarettu. Þjónninn þinn gæti gleymt pöntuninni þinni af því að hann er á kafi í ástríðufullu samtali fótbolta. En það er Ítalía. Hún getur verið sóðaleg, hún er óútreiknanleg oft á tíðum, en hún er líka endalaust heillandi. Ef þú ferð til Ítalíu og býst við þýskri skilvirkni, verðurðu klárlega fyrir vonbrigðum. Ef þú ferð þangað og býst við fegurð, mat, hlýju og já, smá glundróða, muntu elska hverja mínútu. Ciao, ciao, a presto.